Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sobat Elgran dimanapun yang tentunya saat ini Anda sedang berbahagia. Di minggu hari ini saya kedatangan tamu dari kakak saya, tapi kebetulan pegang mobil operasional dari sebuah serikat pekerja. Nah, karena udah lama nggak dipoles, karena di kawasan itu debu dust collector atau debu besi nempel semua ke bodi, makanya minta dipoles. Kemudian minta diganti sarung jok, cover jok dan karpet dasar karena udah pada rusak, udah lama. Kemudian dari semalam udah minta temanya seperti apa sesuai dengan keputusan hasil bersama. Ini kita lihat sudah pada robek, juga udah pada grepes namanya ya itu udah pada grepes. Nah ini kalau yang jok orinya masih bagus kan, dari baru emang dibungkus. Ya tau lah operasional tentunya jam terbangnya sangat tinggi. Dan kita lihat nanti ini mesin nanti akan kita bersihkan, dan soal mesin nanti saya sendiri yang akan bersihin. Dan sampai dimakan nying-nying itu. Nying-nying itu seneng banget kalau udah kotor, dia cari yang kehangatan. Makanya hati-hati tuh para jomblower cari kehangatan kayak nying-nying. Nih ada bulunya kan, nah itu bulunya, bukti bahwa nying-nyingnya ke atas. Nah, nanti saya sendiri yang akan bersihin. Nanti kita lihat hasilnya seperti apa. Jadi kita cuci bersih, kemudian nanti kita kasih wax atau pengkilat mesin. Ini tim saya buat interior, lagi pasang karpet dasar sama cover jok. Dan katanya mau pada belajar nyuci katanya, udah silahkan lah. Harusnya begini, jadi ya rajin gitu. Harusnya begitu. Ini berarti 2 periode? Oke? Apa? 2 periode berarti? Ya tergantung budget. tergantung amanahnya dari area. Boleh kene kan aku ora lembur wis ngene wae. Kalap-kalap kanca ora kuat bayare. Kita lihat dasarnya, karpet dasarnya orinya itu kita lihat. Sebelum kita pasang nanti kita vakum dulu biar debu-debu dan pasirnya itu semua keangkat sebelum kita kasih lapisan karpet dasar yang baru. Udah kita copot semua joknya. Untuk warna motif tergantung para sultan semua untuk minta yang seperti apa. Boleh bahan mau MB-Tech, mau Cordoba, mau Ferrari, mau apa, insya Allah kita penuhi selera Anda semua. Untuk harga nggak masalah, yang penting murah lah ya. Itu udah jadi ikon semua yang pengen merawat mobilnya tentunya. Ini bisa dicontoh nih. Kalau ini banyak lah karena umum, karena mobil ini buat operasional, jadi kita yang umum aja. Nah, ini udah terpasang rapi untuk karpet dasarnya. Ini karpet dasarnya juga tebal, dia lentur jadi nggak gampang pecah. Kalau karpet dasar yang bawaan itu yang kita beli udah jadi itu gampang pecah, gampang sobek. Kalau ini dia lentur, jadi ya mudah-mudahan awet dan nggak gampang pecah, karena biasanya pecah gitu. Kita sering lah lihat. Kita mulai proses pemasangan kembali, semuanya kita kembalikan ke posisinya, dan jangan lupa cover harus kita kembalikan sesuai dengan posisinya.
Kita lihat hasilnya seperti apa setelah semua terpasang. Nih. Tadi sambil pada masangin saya sudah mencuci. Saya tadi sudah mencuci mesinnya. Sudah saya steam mesinnya, kemudian saya hampir 2 kali karena emang parah banget kotornya. Jadi ya maklum lah ya, banyak yang make, jadi parah. Kemudian udah tadi sambil itu udah saya cuci, dan ini hasil polesannya juga sudah kelihatan mengkilap. Tadinya kasar pasir, ini udah mengkilap. Kaca juga udah dipoles semuanya. Nah, kalau mau lebih bagus ya kita cat ulang. Nih hasilnya. Nah, ini kondisi mesin saat ini, ruang mesin bisa terlihat sebelum tadi kayak apa dan sekarang. Nah, para sultan semua jika ingin seperti ini silahkan, monggo main sambil merawat mobilnya. Kalau pengen sendiri silahkan, nggak apa-apa, saya tungguin. Aduh, pengen takutnya nanti mesinnya mati apa gimana, silahkan belajar di sini, saya tungguin, main gratis. Nah, oke, terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih tim PUK. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.